Blake avait tout, l'argent, le pouvoir, le respect. Mais la nuit où il a percuté une fille avec sa voiture de sport, son monde parfait a basculé. Il roulait à vive allure sur une route tranquille, la colère brûlant dans sa poitrine après un appel houleux avec sa fiancée au cœur froid, lorsque la fille a surgi de nulle part. Il a freiné brutalement, trop tard. Le bruit sourd de son corps contre le capot a résonné dans ses oreilles longtemps après qu'il eut sauté hors de la voiture. La fille gisait immobile, ses vêtements en lambeaux, ses cheveux emmêlés. Elle semblait si fragile que la culpabilité a transpercé la poitrine de Blake. Il a vérifié son pouls, un soulagement l'envahissant lorsqu'il l'a senti. Il ne pouvait pas simplement appeler une ambulance et disparaître. Quelque chose en elle l'a poussé à la prendre dans ses bras et à l'emmener chez son médecin privé. Il ne le savait pas encore, mais elle avait déjà commencé à réécrire son histoire. Le médecin l'a rassurée, elle irait bien, mais avait besoin de repos. Blake est resté à son chevet toute la nuit, étudiant les lignes délicates de son visage meurtri. Qui était-elle? Pourquoi errait-elle seule dans l'obscurité? À l'aube, il savait une chose, il ne pouvait pas l'abandonner. Lorsqu'elle a enfin ouvert les yeux, sa confusion était évidente. « Où suis-je » a-t-elle murmuré. Blake s'est penché, son costume coûteux froissé par la nuit sans sommeil. « Tu es en sécurité. Je suis tellement désolé de t'avoir percuté. Je veux juste t'aider, a-t-il dit. Elle a tressailli, essayant de se redresser, mais a grimacé de douleur. Pourquoi m'aiderais-tu? Les gens comme toi n'aident jamais les gens comme moi, a-t-elle croassé, ses yeux parcourant la pièce opulente. La poitrine de Blake s'est serrée. Elle ne savait pas à quel point ces mots étaient vrais. Il s'est présenté simplement comme Blake, omettant le fait qu'il était milliardaire. Il ne voulait pas qu'elle se ferme complètement. Elle lui a dit qu'elle s'appelait Hope. Elle avait fui un foyer brisé, cherchant du travail, mais la vie ne lui avait offert que des rues glaciales. Blake, déchiré, lui a proposé de rester jusqu'à ce qu'elle soit rétablie. Hope a hésité, puis a hoché la tête, l'épuisement l'emportant sur la fierté. Aucun d'eux ne savait que leur collision était la manière cruelle du destin de lier leur vie. Les jours se sont transformés en une semaine. Les ecchymoses de Hope s'estompaient, mais la fascination de Blake pour elle grandissait. Il trouvait des excuses pour lui apporter de la soupe, s'asseoir à son chevet et écouter son rire doux lorsqu'il racontait des blagues maladroites. Son innocence contrastait starkly avec les gens qui l'entouraient, ses partenaires d'affaires qui ne voyaient que des dollars, sa fiancée qui ne voyait que le statut. Hope se sentait comme une intruse dans le monde de Blake. Elle le surprenait à l'observer, ses yeux doux d'une manière qu'elle n'avait jamais vue. Il lui a arrangé une petite chambre dans l'aile des invités, mais elle refusait d'accepter de l'argent. « Je trouverai du travail », insistait-elle. « Je ne serai pas ton fardeau. » Blake respectait cette obstination, mais il se surprenait à vouloir la protéger de tout. Il lui a offert un emploi dans sa demeure, de simples tâches de ménage et d'organisation. Elle a accepté, soulagée d'être utile. Mais aucun d'eux ne comprenait que leur lien fragile devenait déjà dangereusement proche de l'amour. Hope s'est investie dans les tâches de la vaste demeure de Blake. Elle polissait des vases qu'elle n'aurait jamais pu s'offrir, rangeait des livres qu'elle n'aurait jamais rêvé d'acheter, et trouvait du réconfort dans la routine. Mais plus elle s'installait, plus elle remarquait la solitude cachée derrière le succès de Blake. Un soir pluvieux, Blake l'a trouvée devant la fenêtre, des larmes coulant sur ses joues. « Qu'est-ce qui ne va pas ?» a-t-il demandé, sa voix brisant le doux crépitement de la pluie. Elle a essuyé ses joues rapidement. « Rien. Juste, parfois, j'aimerais pouvoir revenir en arrière et changer les choses, mais je ne peux pas. » Blake s'est assis à côté d'elle sur le large rebord de la fenêtre. « Je ne peux pas changer mon passé non plus, mais peut-être qu'on peut repartir de zéro, » a-t-il murmuré. Hope s'est tournée vers lui, cherchant le mensonge dans ses yeux. Elle n'en a trouvé aucun. Et pour la première fois depuis longtemps, elle s'est autorisée à croire qu'elle pouvait faire confiance à quelqu'un. La présence de Hope s'est bientôt répandue dans chaque recoin de la vie de Blake. Elle lui apportait du café dans son bureau lorsqu'il travaillait tard, laissant des notes timides qui le faisaient sourire. Il se surprenait à se confier à elle sur les trahisons en salle de réunion et les amitiés vides, des choses qu'il n'avait jamais partagées avec personne. Son personnel a commencé à remarquer le changement aussi. Leur patron, habituellement froid et impatient, était soudain patient, parfois même joyeux. Les ragots bouillonnaient derrière les portes closes,
mais Blake s'en fichait. Il aimait la façon dont le rire de Hope résonnait dans les couloirs autrefois trop silencieux. Un soir, Hope a trouvé Blake endormi sur le canapé, une pile de papier sur la poitrine. Elle a doucement drapé une couverture sur lui, ses doigts effleurant sa mâchoire. Il s'est réveillé, saisissant sa main. Leurs regards se sont croisés, un échange silencieux passant entre eux avant qu'ils ne détournent les yeux, le cœur battant de questions qu'aucun n'osait poser. Mais la fiancée de Blake, Vanessa, est revenue de son voyage à l'étranger et a immédiatement senti que quelque chose n'allait pas. Belle et glaciale, habituée à obtenir ce qu'elle voulait, elle a vu Hope arranger des fleurs dans le hall et ses yeux se sont plissés comme ceux d'un prédateur repérant sa proie. « Qui es-tu » a-t-elle demandé, son ton dégoulinant de dédain. Hope a baissé les yeux, essuyant ses mains sur son tablier. « Je ne fais qu'aider ici. » Vanessa a ricané. « Aider, ou t'aider toi-même ?» Les mots ont piqué, mais Hope a tenu bon. Elle avait survécu à bien pire que des paroles cruelles. Ce soir-là, Vanessa a confronté Blake, l'accusant d'être trop proche de la fille. Blake a nié, mais au fond, ces mots ont remué quelque chose. Était-il possible qu'il tombe amoureux de Hope ? Il a passé la nuit à fixer le plafond, repassant chaque moment partagé avec elle, réalisant que sa vie prenait une direction qu'il n'avait jamais prévue. La tension dans la demeure s'est intensifiée. Vanessa saisissait chaque occasion pour rabaisser Hope, mais Hope refusait de se briser. Blake essayait de maintenir la paix, mais chaque mot dur de Vanessa le faisait bouillir de colère. Il commençait à se demander s'il avait été aveugle tout ce temps au poison de sa propre relation. Un matin, Hope a apporté le petit déjeuner à Blake dans son bureau. Il semblait épuisé, ses cheveux en bataille, sa chemise à moitié boutonnée. « Pourquoi la supportes-tu » a-t-elle demandé doucement, posant le plateau. Blake a soupiré, passant une main dans ses cheveux. « On est ensemble depuis toujours. Je pensais que c'était de l'amour, mais maintenant, je ne sais même plus. » Hope s'est assise à côté de lui, ses yeux sincères. Parfois, la chose la plus difficile est de lâcher ce qu'on pense avoir besoin. Blake l'a regardé, son cœur battant. En cet instant, ces mots simples semblaient être une bouée de sauvetage, la preuve qu'il n'avait pas à rester prisonnier pour toujours. La jalousie de Vanessa a atteint son paroxysme lorsqu'elle a entendu Blake rire avec Hope dans le jardin. Elle a fait irruption, tirant Blake par le bras. « Ça s'arrête maintenant, Blake. Soit elle part, soit c'est moi. » Hope s'est figée, le rire encore résonnant dans ses oreilles. Blake a libéré son bras, sa voix calme mais ferme. « Peut-être que c'est toi qui devrais partir. » Les yeux de Vanessa se sont écarquillés de choc, mais elle l'a masqué par du venin. « Tu le regretteras. Elle t'utilise. Quand elle aura ce qu'elle veut, elle disparaîtra comme la personne insignifiante qu'elle est. » Mais Blake n'écoutait pas. Il s'est retourné vers Hope, qui semblait vouloir disparaître. Il a pris sa main, ignorant la tempête qui se préparait derrière lui. Pour la première fois, il a réalisé que ce qu'il voulait n'était pas la vie qu'il avait construite avec Vanessa. C'était la chaleur inattendue qu'il avait trouvée avec Hope. La rupture a été chaotique mais rapide. Vanessa a fait ses valises de marque avec des larmes théâtrales, mais Blake n'a pas scié. Il était devenu insensible à ses manipulations. Quand elle a claqué la porte derrière elle, le silence qui a suivi était comme une liberté. Hope se sentait coupable, cependant. Elle essayait d'éviter Blake, se sentant comme une intruse qui avait ruiné sa vie. Mais Blake ne l'a pas laissé s'échapper. Il l'a trouvée près de la fontaine, les mains tremblantes. « Tu n'as rien ruiné. Tu m'as sauvé d'un mensonge », a-t-il dit doucement. Hope l'a regardé, les yeux pleins de larmes. « Je n'ai pas ma place ici », a-t-elle murmuré. Blake a essuyé une larme sur sa joue. « Tu as ta place où tu veux être. Et si tu veux être ici avec moi, alors c'est ta maison. » Les rumeurs se sont répandues rapidement. Les amis de Blake, choqués par la rupture, étaient curieux de cette pauvre fille. Il les a tous ignorés. Au lieu de cela, il s'est concentré sur Hope, qui apportait de la vie dans sa demeure comme un rayon de soleil après une tempête. Il passait de longues soirées dans le jardin, à parler de tout et de rien. Hope lui racontait ses rêves de finir ses études, d'avoir un petit chez-soi un jour. Blake écoutait, réalisant qu'il n'avait jamais autant tenu au rêve de quelqu'un. Un soir, Hope a trouvé une enveloppe sous sa porte, une carte bancaire et un mot de Blake.
Utilise-la pour ce dont tu as besoin. Tu n'as pas à lutter seule. Elle a foncé dans son bureau, des larmes de colère dans les yeux. Je ne suis pas un cas de charité, a-t-elle lancé. Blake a souri. Non, tu ne le es pas. Tu es la personne la plus forte que je connaisse. Mais la force ne veut pas dire que tu dois tout faire seule. Leur connexion s'est approfondie, mais ils dansaient autour de leurs sentiments comme des adolescents effrayés. Un après-midi pluvieux, ils se sont retrouvés coincés à l'intérieur, riant aux éclats en jouant à des jeux de société près de la cheminée. Les joues de Hope lui faisaient mal à force de sourire. Les yeux de Blake ne quittaient pas son visage. Alors que la pluie tombait plus fort, Hope s'est adossée au canapé, reprenant son souffle. Blake s'est assis à côté d'elle, sa main effleurant la sienne. « Hope » a-t-il murmuré, sa voix à peine audible par-dessus le crépitement du feu. Elle s'est tournée, leur visage à quelques centimètres. Avant qu'aucun ne puisse se raviser, Blake a comblé la distance, pressant ses lèvres contre les siennes. Le baiser était doux au début, hésitant, puis s'est intensifié, comme si toutes les barrières qu'ils avaient construites s'effondraient en un seul battement de cœur. Quand ils se sont enfin séparés, tous deux étaient essoufflés, terrifiés par ce qu'ils venaient d'allumer. Hope a essayé d'éviter Blake le lendemain, gêné par le baiser qui repassait en boucle dans son esprit. Mais Blake ne l'a pas laissé se cacher. Il l'a trouvé dans la cuisine, de la farine sur son tablier, ses joues roses. Il s'est approché, relevant son menton. « Tu ne peux pas fuir ça, Hope. Je ne veux pas que tu le fasses, a-t-il dit doucement. Elle l'a regardé, cherchant le doute, mais n'a trouvé que de la chaleur. Mais je ne suis pas comme toi. Je n'ai rien à offrir, a-t-elle murmuré. Blake a secoué la tête, pressant son front contre le sien. Tu m'as donné plus que quiconque. Tu m'as donné une raison de me sentir vivant à nouveau. Les yeux de Hope se sont embués alors qu'elle réalisait qu'elle était devenue plus qu'un accident dans sa vie. Elle devenait son cœur. Hope et Blake se sont installés dans un rythme fragile après le baiser, ni pressé ni distant. La demeure, autrefois froide et résonnant de vide, vibrait maintenant de rire, de regards volés et du doux bourdonnement de quelque chose de réel qui fleurissait. Blake a commencé à inviter Hope à l'accompagner pour de simples courses, comme faire les courses ou se promener dans le parc. Il aimait la voir s'émerveiller de choses qu'il avait longtemps tenues pour acquises. Elle pointait du doigt de petites fleurs sur le chemin ou s'extasiait devant des musiciens de rue, et chaque moment ouvrait un peu plus son cœur fermé. Mais le monde extérieur n'était pas aveugle. Les paparazzis, avides de scandales, ont commencé à prendre des photos floues de Hope à ses côtés. Les rumeurs se sont répandues comme une traînée de poudre. Était-elle une croqueuse de diamants? Blake perdait-il la tête? Hope pouvait sentir les murmures peser contre les murs de sa nouvelle vie, mais Blake passait un bras autour d'elle à chaque fois, la protégeant avec sa promesse silencieuse de ne pas la lâcher. Un soir, Hope était assise sur le balcon, les jambes repliées sous elle, regardant les lumières scintillantes au-delà du domaine. Blake l'a rejointe, lui offrant une tasse de thé chaud. Elle l'a prise avec un petit sourire, mais il pouvait voir la tempête dans ses yeux. « Je n'ai pas ma place ici », a-t-elle confessé, la voix tremblante. « Les gens me regardent comme si je n'étais rien, comme si je volais quelque chose qui ne m'appartient pas. » Blake a pris sa main, son pouce caressant ses articulations. « Laisse-les regarder. Ils ne te connaissent pas comme moi. Tu m'as sauvée, Hope. Tu me rappelles ce que devrait être la vie. » Hope a secoué la tête, chassant les larmes. « J'ai juste peur qu'un jour tu te réveilles et que tu me vois comme eux. » Blake a pris son visage dans ses mains, son regard inébranlable. « Ça n'arrivera jamais. Je te vois, chaque partie brisée, magnifique et courageuse de toi, et je ne te lâcherai pas. » Hope a commencé à suivre des cours dans un petit centre communautaire, avec le soutien discret de Blake, déterminée à reconstruire sa vie pièce par pièce. Elle rentrait à la maison excitée, partageant chaque leçon avec lui, ses yeux pétillants alors qu'elle parlait de ce qu'elle avait appris. Blake, qui autrefois ne se souciait que des marges de profit et des jeux de pouvoir, se retrouvait fasciné par les choses simples qu'elle partageait. Son enthousiasme était contagieux, remplissant les coins vides de son âme de quelque chose de pur et lumineux. Un soir, Blake a surpris Hope avec une petite bibliothèque dans la demeure, une pièce remplie de livres, un coin lecture confortable et une fenêtre donnant sur les jardins. Hope a passé ses doigts sur les tranches des livres, des larmes coulant sur ses joues. « Personne n'a jamais fait quelque chose comme ça pour moi », a-t-elle murmuré.
Blake l'a prise dans ses bras, embrassant son front. Habitue-toi. À mesure qu'il se rapprochait, la résistance de ceux qui pensaient connaître Blake s'intensifiait. Ces membres du conseil organisaient des interventions discrètes, l'avertissant que se montrer avec « cette fille » était mauvais pour son image. De vieux amis lançaient des commentaires sarcastiques déguisés en plaisanterie. Hope a surpris une de ces conversations alors qu'elle apportait le déjeuner à Blake au bureau. Elle est restée figée près de la porte tandis que deux hommes se moquaient de ses vêtements, de son passé, la traitant de distraction temporaire. Elle s'est éclipsée avant qu'il ne la voie, leurs mots comme des épines dans sa poitrine. Ce soir-là, elle a fait un petit sac. Elle ne supportait pas l'idée d'être la raison pour laquelle Blake perdrait tout ce qu'il avait construit. Mais lorsqu'elle s'est glissée vers la porte d'entrée, Blake l'attendait. « Où crois-tu aller » Sa voix était douce, mais la douleur dans ses yeux a brisé le cœur de Hope. Elle a laissé tomber son sac, les larmes coulant librement. « Tu ne devrais pas avoir à choisir entre moi et ta vie, Blake. Je n'en vaux pas la peine. » Blake s'est avancé, essuyant une larme sur sa joue. « Tu ne décides pas de ce que tu vaux pour moi. » Il l'a prise dans ses bras, enfouissant son visage dans ses cheveux. « Ils ne comprennent pas. Laisse-les parler. Ils ne m'ont jamais connu comme toi. Ils ne s'en sont jamais souciés. » Hope s'est accrochée à lui, le poids de sa peur se dissipant dans son étreinte. Après cette nuit, Blake a tenu à lui tenir la main en public, à chaque événement, chaque sortie, s'assurant que le monde la voit fièrement à ses côtés. Et avec chaque titre qui questionnait leur lien, ils ne faisaient que se renforcer, leur cœur refusant de plier aux règles des autres. Un après-midi, alors qu'elle s'occupait des fleurs dans le jardin, Hope a trouvé Blake assis sur un banc en pierre, un carnet de croquis à la main. Elle a ri, jetant un œil par-dessus son épaule. « Qu'est-ce que c'est » a-t-elle demandé, les yeux écarquillés en voyant le dessin grossier d'un petit cottage entouré d'arbres. Les joues de Blake ont rougi. « Je me disais qu'on pourrait avoir un endroit rien que pour nous, loin du bruit, un endroit où tu te sentirais vraiment chez toi. » Hope a pressé une main sur sa bouche, submergée par la simplicité de cette beauté. « Tu quitterais tout ça pour moi. » Blake a pris sa main, pressant un baiser sur ses articulations. « Je quitterais le monde entier si ça voulait dire que je me réveillerais avec ton sourire tous les matins. » Les yeux de Hope brillaient de larmes contenues alors qu'elle réalisait que cet homme, qui avait failli détruire sa vie, était devenu celui qui lui en avait donné une nouvelle. Les plans pour leur petite maison de rêve sont devenus un projet secret entre eux. Ils passaient les soirées étalées sur le sol du bureau, entourés d'échantillons de peinture et de plans, riant comme des enfants. C'était leur rêve, intact face au jugement, aux ragots ou aux vieilles blessures. Mais la réalité revenait toujours. Le conseil d'administration de Blake a essayé de le pousser hors de sa propre entreprise, le qualifiant d'imprudent, prétendant que Hope était une distraction qui le ruinerait. Blake a refusé de céder, son obstination aussi forte que son amour pour elle. Un jour, Hope l'a trouvé dans son bureau, regardant l'horizon de la ville. Il semblait fatigué, mais résolu. « Si tout s'effondre, me voudrais-tu encore » a-t-il demandé, la voix rauque. Hope l'a entouré de ses bras par derrière, posant sa joue sur son dos. « Je ne suis pas tombée amoureuse de ton argent, Blake. Je suis tombée amoureuse de toi. » Le printemps a apporté de nouveaux départs. Les cours de Hope se sont terminés, et elle a réussi tous ses examens. Blake a organisé une petite fête dans le jardin, avec des guirlandes lumineuses, un gâteau et une danse lente sous les étoiles. Il se balançait au son d'une musique que seul entendait, sa tête reposant sur sa poitrine, ses lèvres effleurant ses cheveux. « Je suis si fière de toi », a murmuré Blake, la voix chargée d'émotion. Hope a levé les yeux, leurs regards se croisant dans la douce lueur des lumières du jardin. « Je suis fière de nous. » Leur baiser était lent, tendre, scellant une promesse qu'ils faisaient tous deux en silence cette nuit-là. Peu importe les tempêtes à venir, ils les affronteraient ensemble. Hope, autrefois une âme perdue errant sur des routes sombres, était maintenant sa lumière la plus éclatante. Le lendemain, l'ex-fiancée de Blake, Vanessa, a réapparu comme un fantôme sorti d'un cauchemar. Elle a exigé de le voir, prétendant qu'elle avait fait une erreur, qu'il pouvait arranger les choses. Mais Blake n'a même pas scié. Il a invité Hope à s'asseoir à ses côtés quand Vanessa est arrivée, sa présence étant une réponse claire avant même qu'il ne parle. Vanessa a essayé de déformer l'histoire de Hope,
la dépeignant comme une manipulatrice. Hope est restée assise calmement, ses doigts entrelacés avec ceux de Blake, ses yeux ne quittant jamais le regard venimeux de Vanessa. « Tu devrais avoir honte », a craché Vanessa. La réponse de Blake était calme mais ferme. « La seule chose dont j'ai honte, c'est de ne pas t'avoir laissé partir plus tôt. » Vanessa est partie, la langue pleine de venin, mais Hope n'a pas laissé l'amertume s'installer dans leur maison. Plus tard cette nuit-là, elle a demandé à Blake s'il regrettait quoi que ce soit. Il a secoué la tête, la serrant plus fort. « Le regret, c'est pour le passé. Tu es mon avenir. » Ils ont décidé de visiter le petit terrain qu'ils avaient acheté pour leur rêve de cottage. Hope a couru pieds nus dans l'herbe haute, son rire résonnant à travers les arbres. Blake l'a poursuivie, la saisissant par la taille, la faisant tournoyer jusqu'à ce qu'il s'effondre, essoufflé et heureux. Allongé côte à côte sur la terre, Hope traçait des formes dans les nuages pendant que Blake l'observait, se demandant comment il avait pu vivre sans cette joie simple. « Promets-moi qu'on n'oubliera jamais ce que ça fait », a murmuré Hope, se tournant vers lui. Blake a repoussé une mèche de cheveux de son visage. « Je te le promets. Peu importe où la vie nous mène, ceci est à nous. » Ils sont restés là jusqu'à ce que les étoiles apparaissent, deux âmes qui s'étaient autrefois heurtées sur une route sombre, désormais liées par quelque chose que personne ne pouvait briser. La force de Hope a inspiré Blake à faire plus de changements. Il s'est retiré des salles de réunion glaciales, confiant le contrôle quotidien à des mains de confiance. Il voulait vivre, vraiment vivre, des longues promenades, des dîners brûlés qu'ils riaient ensemble, des films tard le soir sur le canapé. Il faisait encore face aux murmures du monde extérieur, mais ils y étaient devenus insensibles. Hope, autrefois si timide, se tenait maintenant fièrement à ses côtés, sans honte de son passé. Elle avait pris le coup que la vie lui avait porté et en avait fait quelque chose de magnifique. Un soir, Blake a surpris Hope en train de se regarder dans le miroir, un sourire doux remplaçant son froncement habituel. Elle s'est tournée vers lui, la voix assurée. « Je ne déteste plus la fille que je vois. Je crois que je l'aime enfin. » Blake l'a embrassée doucement. « Tant mieux, parce que je l'ai aimée depuis le début. » Les ennuis ont frappé lorsqu'un tabloïd a publié l'histoire complète de Hope, d'où elle venait, l'accident, même des vieilles photos d'elle dormant sur des bancs publics. Elle était humiliée, voulant se cacher, mais Blake l'a tenue pendant que la tempête passait. Lors d'une conférence de presse à laquelle il a été forcé d'assister, les journalistes ont lancé des questions sur le passé de Hope. Il s'est tenu sur scène, regardant le monde dans les yeux, et a dit « Je l'ai percutée avec ma voiture, mais elle a sauvé ma vie. C'est la vérité, et je passerai le reste de mes jours à la protéger. » Hope a regardé cela à la télévision, des larmes coulant sur son visage. Quand il est rentré ce soir-là, elle s'est jetée dans ses bras. « Tu n'avais pas à faire ça », a-t-elle sangloté. Blake a embrassé le sommet de sa tête, la serrant fort. « Tu l'as fait pour moi il y a longtemps. Maintenant, c'est mon tour. » Après que la tempête médiatique s'est calmée, Hope s'est retrouvée confrontée aux fantômes de son passé d'une manière qu'elle n'avait jamais imaginée. Une lettre est arrivée un matin, une excuse de son père éloigné, demandant à la voir. Cela a ravivé des souvenirs qu'elle avait profondément enfouis, des nuits sur des sols froids, des placards vides, des bleus qu'aucun enfant ne devrait connaître. Blake l'a trouvée sur un banc dans le jardin, la lettre serrée dans ses mains tremblantes. Elle a confessé ses peurs. Revoir son père pourrait la ramener à l'obscurité qu'elle avait tant lutté pour fuir. Blake a écouté, sa main couvrant la sienne, forte et stable. « Tu ne lui dois rien, » a-t-il dit doucement. « Mais si le voir te libère, je serai juste à côté de toi. » Ils ont visité son père dans une salle d'hôpital miteuse. L'homme semblait plus petit que dans ses souvenirs, frêle et brisé. Il a pleuré en voyant Hope, s'excusant encore et encore. Les larmes de Hope ont coulé aussi, non pas par pardon, mais par la libération d'années de douleur. Elle a quitté son chevet plus légère, preuve que la fille qui errait autrefois sans but savait maintenant exactement où était sa place. Leur petite maison de rêve a commencé à prendre forme cet été-là. Hope passait des heures à choisir des couleurs de peinture pendant que Blake plaisantait sur la nécessité de 3 coins lecture. Les ouvriers allaient et venaient, et chaque soir, ils se promenaient main dans la main à travers le cottage à moitié construit, imaginant la vie qu'ils y mèneraient. Mais même alors que leur nouvelle vie fleurissait, de petites insécurités persistaient dans le cœur de Hope. Une nuit, assis sur les marches du porche,
Elle a confessé sa peur de ne pas être assez pour lui, qu'un jour il se réveillerait et voudrait plus que la fille qu'il avait percutée sur une route isolée. Blake a tourné son visage vers le sien, ses yeux brûlants de certitude. « Hope, si je fouillais chaque recoin de cette terre, je ne trouverais jamais plus que toi. » Il l'a serré contre lui, son battement de cœur régulier sous son oreille. « Tu n'es pas ce qui t'est arrivé. Tu es ce que tu as construit à partir de ça, et c'est plus qu'assez pour moi. C'est tout. » Alors que les grillons chantaient autour d'eux, Hope s'est enfin autorisée à croire pleinement qu'elle méritait ce bonheur qu'elle avait autrefois pensé réservé à quelqu'un d'autre. Avec le cottage presque terminé, Blake a invité Hope à choisir chaque détail, rideaux, tapis, même des tasses dépareillées qu'elle adorait. Elle riait quand il essayait, et échouait, à l'aider à peindre les murs de la chambre, laissant des traînées bleues dans ses cheveux. Il dansait pieds nus sur les planchers poussiéreux, tournoyant jusqu'à s'effondrer en tas, essoufflé de joie. Mais tout le monde n'était pas prêt à lâcher le passé. L'un des plus anciens associés de Blake a coincé Hope dans un café, crachant du venin sur la façon dont elle avait ruiné la vie d'un homme bien et l'avait éloigné de son héritage. Hope a tenu bon, sa voix calme mais ferme. Il ne vous appartenait pas. Il ne l'a jamais fait. Et il est plus vivant maintenant qu'il ne l'a jamais été. Elle est sortie la tête haute, le cœur battant. Quand elle a raconté à Blake ce qui s'était passé, il a simplement souri et l'a embrassée. « Je savais que tu étais forte dès le premier instant où je t'ai vue, » a-t-il murmuré. « Mais te voir défendre notre cause comme ça, Hope, tu es ma plus grande fierté. » Le jour où ils ont emménagé dans le cottage, on aurait dit entrer dans un rêve. Les murs sentaient la peinture fraîche et l'espoir d'un nouveau départ. Hope a passé la première nuit à fixer le plafond à côté de Blake, riant chaque fois que les vieux tuyaux grinçaient ou que les planchers craquaient sous leurs pas. Un matin, ils se sont réveillés avec un petit désordre dans la cuisine. Un écureuil s'était frayé un chemin à l'intérieur. Au lieu de se fâcher, Hope s'est assise en tailleur sur le comptoir, nourrissant l'intrus de morceaux de pain pendant que Blake riait de son grand cœur. C'était ordinaire, imparfait, et cela le rendait parfait pour eux. Un soir, assis sur la balançoire du porche, Hope regardait leur petit bout de jardin fleurir sous la lumière de la lune. « Souhaites-tu parfois pouvoir revenir en arrière ?» a-t-elle demandé. Blake a serré sa main, secouant la tête. « Pas une seconde. Tout ce qui était avant toi n'était que du bruit. Tu es mon calme, ma maison. » Les mois ont glissé dans un flou doré. Hope a commencé à faire du bénévolat au centre communautaire local, aidant d'autres filles qui s'étaient perdues comme elle autrefois. Cela lui donnait un sentiment de but, de devenir plus que sa douleur. Blake l'observait souvent de loin, la poitrine gonflée de fierté devant la manière dont elle rayonnait de vie et de chaleur. Ils avaient encore des jours difficiles, des moments où le passé s'infiltrait comme un invité indésirable. Parfois, Hope se réveillait de cauchemars de cette route sombre, et Blake la tenait jusqu'à l'aube, murmurant des promesses qu'ils étaient en sécurité maintenant. Parfois, Blake ressentait la pression des anciennes attentes, le poids d'un monde qui ne pouvait pas comprendre l'homme qu'il était devenu. Mais chaque tempête passait. Ils s'asseyaient sur les marches de leur Porsche avec des tasses de thé, se rappelant que le chaos du monde les avait réunis. La fille qu'il avait autrefois percutée avec sa voiture était devenue la femme qu'il avait ramenée à son propre cœur. Un matin frais, Blake s'est réveillé pour trouver Hope blottie contre lui, sa tête reposant sur sa poitrine, sa respiration calme et régulière. Il est resté là longtemps, traçant des motifs sur son dos, émerveillé de la façon dont un accident était devenu son miracle. Hope s'est réveillée, ses yeux s'ouvrant lentement. Elle a souri, ensommeillée, pressant un baiser sur sa mâchoire. « Bonjour », a-t-elle murmuré. Il a regardé dans ses yeux, les mêmes yeux qui contenaient autrefois tant de peur, désormais brillants d'amour et de confiance. « Bonjour, mon amour », a-t-il murmuré en retour. Des années plus tard, les gens parleraient encore du milliardaire qui avait percuté une pauvre fille avec sa voiture. Mais la vérité n'appartenait qu'à eux. Elle l'avait sauvé, morceau par morceau, jusqu'à ce qu'ils construisent une vie où l'amour était plus fort que le regret. Et sous la douce lumière de l'aube, dans leur petit cottage rempli de rire et d'espoir, ils savaient une chose pour sûre. Certaines collisions sont juste l'univers poussant deux âmes exactement là où elles doivent être. Un an plus tard, Hope se tenait pieds nus dans leur petit jardin, regardant le lever du soleil peindre le ciel en rose et or doux. Elle a pressé une main sur son ventre, sentant le plus léger des frémissements, une vie qui fleurissait en elle,
aussi inattendue et miraculeuse que l'amour qu'il avait trouvé sur une route isolée. Elle a souri, des larmes lui piquant les yeux en pensant à tout le chemin parcouru depuis cette fille effrayée, allongée, meurtrie et brisée. Blake est sorti, enroulant une couverture autour de ses épaules par derrière. Ses bras se sont posés autour de sa taille, et quand ses mains ont effleuré son ventre, son souffle s'est coupé. « Est-ce vrai ?» a-t-il murmuré, l'espoir et l'émerveillement se disputant dans sa voix. Hope s'est tournée vers lui, ses yeux brillants alors qu'elle hochait la tête. « Nous allons avoir un bébé, Blake. » Il a pressé son front contre le sien, riant à travers ses larmes. « Tu continues de me donner plus que je n'ai jamais su que j'avais besoin, » a-t-il dit, la voix rauque. Hope a pris son visage dans ses mains, de la même manière qu'il avait tenu le sien lors des nuits les plus sombres. « Et tu m'as donné tout ce que je n'ai jamais cru mériter. » Ensemble, ils se tenaient là, les premiers rayons du soleil touchant la nouvelle vie qu'ils avaient créée, une promesse que leur histoire d'amour ne faisait que commencer. Les mois qui ont suivi furent un flou magnifique et désordonné. Blake lisait tous les livres sur la parentalité, arpentant le cottage la nuit, faisant des listes sur son téléphone dont Hope se moquait gentiment. Hope, quant à elle, s'épanouissait, son rire emplissant chaque pièce, ses mains reposant protectivement sur son ventre grandissant, comme pour se rappeler que tout cela était réel. Un après-midi pluvieux, ils étaient assis par terre dans le salon, entourés de vêtements de bébé minuscules et de meubles à moitié assemblés. La tête de Hope reposait sur l'épaule de Blake alors qu'ils parlaient de prénoms, riant tous les deux en réalisant qu'ils ne pouvaient pas s'entendre sur un seul. Mais chaque débat fût-il les faisait tomber encore plus amoureux, deux personnes qui n'avaient autrefois rien et qui avaient maintenant tout ce qui comptait. Quand le bébé est enfin arrivé, une petite fille en bonne santé avec les yeux de Hope et le menton obstiné de Blake, ils l'ont tenue ensemble, des larmes coulant sur leurs joues. Le milliardaire qui autrefois filait sur des routes vides à la recherche d'une évasion avait maintenant tout ce dont il avait besoin ici. Une famille bâtie non pas sur la richesse, mais sur le pardon, la guérison et une rencontre fortuite qui avait changé leur vie pour toujours. Dans cette petite nurserie, avec leur fille blottie entre eux, Hope a murmuré les mots qui les avaient portés si loin. Nous étions destinés à nous rencontrer. Et Blake, pressant un baiser sur son front, savait qu'elle avait raison. Car l'accident qui avait autrefois brisé deux âmes leur avait donné quelque chose de plus puissant que ce dont ils auraient pu rêver.